Kei te puta tonu ngā ihu o ngā ākonga o Te Panekiretanga o te Reo. I tēnei tau ko ērā o te rangapū tuawhitu i whakanuia, i whakawhiwhia hoki ki wā rātou tohu. Ko ngā ika ā-whiro o Te Panekiretanga. Ko te whakamātautau whakamutunga ki runga i te ara o Tāwhaki. I te tīmatanga, i te rūwiriwiri ngā puna. He mahi mutunga kore te whaiwhai i te mātauranga. E hihiri anō te ngākau. Me uaua ka tika. E whitu ngā tau e ara ake ai tēnei akoranga o Te Panekiretanga. Kei te puta tonu ngā ihu o ngā ākonga. Kua pau te kotahi tau, ana, kua āta pūrangiaho tēnei tangata i tēnei wā, e hoa. Me kī rā, kua tapaina mātou tēnei rangapū, te rangapū kōroiroi o ngā rangapū, nā te takaroa haea ki te tuku atu i ngā mahi ki ngā kaumātua. Kia whakaaro Māori, koirā anō te wero pai ki a mātou i tēnei tau. E ai ki ngā tatauranga, kei te heke iho te hunga e kōrero Māori ana, engari kāre e kitea i te rā nei. Kia tika te, kia Māori, kia rere! Nō konei ngā tino o te reo Māori, e 2% tōna rahi. He papaki rango te tohu nei mō aku mahi katoa. Hei kai i ngā mātauranga a ngā tipona, kātahi hoki atu ai ki te kāinga. Tēnā koutou e ngā tore kaihuruhuru. Ko te kaupapa anō o te rā, ko te whakatau i ngā tore kaihuruhuru, arā, ngā akonga hou. Ā tērā tau ko te tūmanako, ka whakaihuwaka. Ngāhuia Wade, Te Karere.